Okay guys, so I built this set of rock slider for this second generation, no actually first generation Toyota Tacoma. It is a extra cab, so we're going to install this. Show you what I did a little bit before I install. Basically, I grinded the frame and prep it for welding, and I did the same thing to the other side, and then put the jack here so that it'll help me mock it up, and I'll show you how I mock it up. Okay, so she is mounted up, not welded, just mounted. This is how she looks like. Show you how she looks like. The kick out comes out nicely, and here she is. This is how I designed her. Looks really nice, I'll be honest with you. There you go. So I'll show you how I mount this thing. Clamps on those. Then I'm going to tack this on, then go do the other side as well. Coming out to be really nice. Rừng đi mọc tan lo nhỏ ý lên cụ lưu trên xe to cụ lưu cầm bao của cha có chỉ bỏ cụ bao tia có gió chỉ ta lo chỉ này nọ chỉ mua ý rõ sơ cha mà nó cụ nhỏ ý lên cụ đã chỉ lo của cha chỉ sống cụ lưu xe cho chỉ tao có gió Kia mu gió có từ lò, gặp giật khi lưng nhau cuốn chuột Chà mong nó chỉ dâng ly ya ta lo Nhỏ đi lên, cùng nhỏ trên chia to Cùng nhỏ gió thông, của cú tàu của con lưu và chế cho She ain't all you